Tak, teraz początkujące młode wilczki, na końcu Open. To ja znowu Rękę do góry No sędzia nam się pięknie rozbujał, ślicznym defiladowym krokiem przebiegł cross. Jest to rzeczywiście dyskwalifikacja, to był ostatni zawodnik, ja wykorzystam ten moment przed oklaskami oczywiście Państwa. To jest tylko przedsmak tego, co Was czeka. Ja za moment zapraszam do baru, będzie przebudowa toru, tam możecie posilić się, napić. Pozwolę do końca. Ogromny oklaski, to ostatni zawodnik tej konkurencji. Ja dziękuję wszystkim zawodnikom, wszystkim psiakom. Jest to